Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Ayahda Abah Guru Danau. Beliau seorang ulama besar di Kecamatan Danau Panggang. Nama beliau masyhur, terkenal di Kalimantan, juga terkenal di Pulau Jawa, dan juga terkenal di daerah Tarim Hadramaut, yang walaupun beliau belum pernah ke sana, tapi orang sana kenal dengan beliau. Karena kata beliau pernah ditanya, walaupun aku kada suah ke sana, cuma setiap mingguan tuh ada persidangan perkumpulan para wali-wali. Di situ orang betetahuannya. Setiap minggu tuh walaupun satumat ya sin, asal takumpul lo persidangan orang wali tadi. Kita kada kawa mengisahkan karena lain perjalanan kita, cuma sidin bekisah lawan kita kaya itu. Nang maulah orang tahu di anu ada wali, di anu ada wali. Ya, di situ orang pertama pertemuannya. Beliau memanfaatkan waktu belajar lawan para alim ulama, para habaib yang ada di Pulau Jawa. Itu pun semuanya tidak lepas dari anjuran Abah Guru Sakumpul. Artinya sidin kada sembarangan mencari guru, petunjuk dari Guru Sakumpul jua. Belajar lawan Kiai Hamid Pasuruan, belajar lawan Habib Ahmad Tempel, belajar lawan Bah Malik, belajar lawan Habib Abdullah Balfaqih Malang, belajar lawan Kiai Syakur, belajar lawan Kiai Mangli, belajar lawan Habib Husin Berani. Ada masukan dari Abah Guru Sakumpul, nyawa bila malam hari waktu jangan dibuang, ziarahlah ke makam wali-wali untuk mengambil berkah. Lalu Abah Guru Danau betakun di mana-mana, ujar Guru Sakumpul, selain daripada Wali Songo, nyawa mun handak alim bailang ka Sanging, handak sugih bailang ka Daur. Daur nang ada kuburan. Di antara karamat Abah Guru Danau ini, pernah Haji Sulai ini, orang Danau Panggang, handak naik haji, lalu bepadah lawan Abah Guru, "Sulai," jar sidin, "mun ikam naik haji, hakunlah tukarakan aku kitab," jar sidin. "Abah tu kadada kitab nang, kadada nang lain nang dipinta, kitab haja," jar sidin. "Manukar barang," jar sidin, "aku haja nang nyaman, mun kitab kena murid berataan tarasa." Lalu bapasan banyak, sudah bulik bawaan kitab sampai 70 kilo, jar sidin. Sampai di bandara handak bulik, lalu kada dibolehkan membawa masuk ke pesawat teh, karena jatah setiap satu orang hanya 15 kilo, biasanya kaya itu pang lah. Bisa masuk tapi pakai tambang, biasa pulang sakilonya 40 rial. Haji Sulai bingung jadinya nih. Sedangkan pesawat ni kada kaya kita pang lah, motor nang kisah hadangi aku satumat hulu, kadada gitu kisahnya. Sampai jamnya berangkat orang. Akhirnya sidin ni diam sidin. Diamnya Haji Sulai lalu ditertawakan oleh kawan sidin. Kawan sidin ni kada ngaji lawan Abah Guru. "Han Sulai," jar. "Sedikit guru, sedikit guru, sedikit karamat guru disambat, ni pang nah tatinggal barang ni kayapa?" Haji Sulai mau kada mau ditiwas kawan ni tadi. Kirim sidin Fatihah ampat, batawasul lawan Abah Guru. "Guru, barang pian nang pian titip, barang pian nang ulun bawakan, Guru, ya, handak ditinggal orang di bandara. Jadi tasarah pian ai bisa maurusi lagi, tasarah, ulun sudah sampai nah, waktunya bebuat sudah." Buat sidin ke pesawat, tinggal di bandara. Akhirnya sampai sidin turun di bandara Banjarmasin, sidin Haji Sulainya turun, barang sidin keluar jua semunyaan, kadada tertinggal, satu pun kada tertinggal. Cuma Allah balik, karena barang nang mananawaakan di tatinggal semunyaan sakalinya. Tabalik sakalinya, manangis nang mananawaakan tadi. "Kenapa Sulai maka barangku nang tatinggal, barang guru tabuat semunyaan?" "Tahu," jar Haji Sulai, "aku tu urusan sidin." Manangis, "Kaitukah karamat guru ikam, Sulai?" jar. "Han, hanyar tahu tadi kam sakit guru, sakit guru," jar dah. Karamat Abah. Nang kedua pulang karamat sidin ni nang bekisah langsung, nang pernah mengalami, Guru Haji Husni, anak Tuan Guru Haji Gurudan, ya lah. محمد النبي الأواب الناطق بالصواب وعلى آله وصحبه إلى يوم الحساب. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: رأيت ليلة المعراج نهرا ماؤه أحلى من العسل وأبرد من الثلج وأطيب من المسك. فقلت لجبرائيل: لمن هذا؟ قال: لمن صلى عليك في رجب، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أما بعد. Hadratul kiram, para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh masyarakat yang sama-sama kita muliakan, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, seluruh undangan yang sama-sama kita hormati. Marilah dalam kesempatan di malam hari yang sangat berbahagia ini kembali kita senantiasa mengucapkan puji dan syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan limpahan taufik dan hidayahnya, juga dengan kudrah dan iradahnya lah, sehingga dapatlah kita pada malam hari ini berkumpul, bertemu muka di masjid yang sangat mulia ini dalam rangka kita bersama-sama memperingati peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga sekaligus malam hari ini kita memperingati haulnya yang ke-20, itu Ayahda Abah Guru Sekumpul, dan haul yang pertama itu Ayahda Abah Guru Danau. Mudah-mudahan seluruh amalia yang kita baca nanti disampaikan Allah pahalanya kepada almarhum yang dihauli pada malam hari ini, sehingga mereka selalu mendapatkan rahmat, maghfirah, serta keampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudahan Allah menjadikan kubur mereka raudhatun min riyadil jannah, dan juga mendapatkan syafaat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mari kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para sahabat, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Yang pertama, ulun ucapkan ribuan terima kasih kepada saudara pengatur acara yang telah memberikan waktu kepada pribadi ulun untuk mengisi acara pada malam hari ini. Tetapi sebelumnya, seandainya nanti dalam penyampaian ulun ada terdapat satu kesalahan, kekhilafan, atau sesuatu apapun yang kurang menyenangkan di hati sampian seberataan, rasanya tidak ada suatu untaian kata yang lebih pantas ulun ucapkan, hanya ucapan maaf dan ampun yang sedalam-dalamnya. Hadirin yang ulun hormati, hari demi hari berlalu begitu sangat cepat sekali, sehingga tidak begitu terasa malam hari ini kita sudah memasuki hari yang ke-25 bulan Rajab, yang berarti tinggal 5 hari lagi bulan Rajab akan meninggalkan kita. Tapi kita jangan sampai putus asa, minta lawan Tuhan, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Bulan Rajab adalah bulan yang sangat mulia. Bulan Rajab pun juga disebutkan di dalam Al-Quran termasuk bulan Ashhurul Hurum. Artinya bulan yang dihormati serta dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apa? Karena di bulan Rajab inilah Allah selalu membuka pintu taubat dan pintu maghfirahnya bagi hamba-hambanya yang mau bertobat atau bagi hambanya yang mau meminta ampun kepada Allah. Dan di bulan Rajab ini juga Allah menurunkan rahmatnya sebanyak-banyaknya bagi hamba-hambanya yang mau mengisi waktunya dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka karena itulah di dalam kitab Nuzhatul Majalis Rasulullah bersabda, "Akrimu Rajaba yukrimukumullah bi alfi karamah." Hormatilah oleh kamu atau muliakanlah olehmu akan bulan Rajab, niscaya Allah membalas memberikan kehormatan atau kemuliaan 1000 macam kemuliaan nanti pada hari kiamat. Mulia di dunia sabatas sekitar kita haja urang tahu, tapi kalau mulia di akhirat mulai zaman Nabi Adam sampai akhir zaman urang tahu bahwa kita urang mulia tadi. Hadirin yang ulun hormati, lalu bagaimana cara kita menghormati bulan Rajab? Nabi menyebutkan dalam hadis beliau, "In aradtumur rahah waqtal mauti minal atas wal khuruja ma'al iman wan najata minasy syaitan." Jika kamu ingin mendapatkan suatu ketenangan ketika menghadapi kematian dan selamat dari kehausan dan meninggal dunia dalam membawa iman dan juga selamat daripada godaan syaitan. Apa amalannya? Nabi menyebutkan, "Fahtarimu hadzihis syuhura kullaha." Hormatilah, muliakanlah oleh kamu akan bulan Rajab ini sebulanan. Jadi jangan sampai kada memuliakan bulan Rajab. Allahnya pun juga menghormati, memuliakan bulan Rajab. Lalu dengan apa cara kita menghormati, memuliakan bulan Rajab? Bikasratis siyam, dengan memperbanyak puasa sunat. Kada kawa Senin Kamis, sakali barang disasawatakan tanggal 20 Rajab, 27 Rajab, asal ada ja tabuat sahari barang, tanda kita menghormati bulan Rajab tadi. Makanya Tuan Guru nang di Manarap nang bakubah tu bahari sidin mamadahi murid-murid sidin. Ujar sidin, kita di bulan Rajab lah kita hormati, kalau kada kawa baamal, ujar sidin, maksiat barang dulu dihentikan. Baamal kada kawa sudah, maksiat barang dulu dihentikan. Termasuk menghormati ngarannya. Nah, makanya sidin mendidik jamaah sekitarnya beliau, apabila bapangantinan jangan bakarukian, jar sidin, bulan Rajab, jangan badangdutan, jangan baartis-artisan. Itu berarti kada menghormati bulan Rajab. Maka banyak orang pangantinan bulan Rajab lawan bulan Maulid biasanya tah. Hormatilah bulan Rajab. Kita sudah baamal kada kawa, maksiat barang dulu dihentikan tadi. Ini ulun sakadar mamadahakan aja pang lah, bukan keras kada jua pang lah. Amun ulun, kasihan ulun jangan disariki, mun disariki, sariki panitia nang maundang ulun aja. Ya lah. Kalau kaya ada nang pangantinan bedangdut, beartis di sini nah, ampihan lagi, hormati bulan Rajab. Nang kadua, menghormati bulan Rajab, wan nadami ala ma salafa minal atsam, manyasali dosa-dosa nang babahari. Salaf tu dosa nang dahulu, bahasa kita aja dah, dosa nang babahari. Barangkali kita zaman dulu kadada guru nang mamadahi ini halal, ini haram, lalu kita mengerjakan nang haram. Kita sekarang sudah banyak dah guru agama nang mamadahi ini haram. Lalu bulan Rajab inilah perbanyaklah istighfar kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian cara menghormati bulan Rajab lagi, wazkuru khaliqal anam, berzikirlah kamu kepada Allah yang menciptakan manusia. Makanya ulama mengaturakan istighfar Rajab ada, zikirnya Rajab ada, yaitu tasbih subhanallahil hayyil qayyum tanggal 1 sampai tanggal 10, 100 kali sehari. 11 sampai tanggal 20, subhanallahil ahadis samad 100 kali sehari. Tanggal 21 sampai 30, subhanallahir rauf 100 kali sehari. Ada zikir khusus tadi. Amun saraba kada bisa, napa lagi? Barang ai nang apa nang kita bisa sudah, isiilah waktu kita di bulan Rajab dengan ibadah supaya rahmat Tuhan tu selalu turun di kampung kita tadi. Hadirin yang ulun hormati, makanya dalam mukaddimah tadi ulun menyebutkan dalam hadis Rasulullah, "Ra'aitu lailatal mi'raji nahran," aku melihat malam Mi'raj, maksudnya malam Isra Mi'raj, sebuah sungai, kata baginda Rasul. Sungai yang dilihat Rasulullah itu jauh beda dengan sungai yang ada di dunia. Ini musimnya sekarang, kalau sungai kami danau bangai banyunya, hirang pulang, ya Allah dah. Jadi beda di situ kan. Di mana bedanya? Ma'uhu ahla minal asal, airnya lebih manis daripada madu. Wa abradu minas salji, lebih dingin daripada salju, dan wa atyabu minal miski, lebih harum daripada misik. Misik itu minyak harum yang ada di surga. Lalu Nabi kita batakun, "Liman haza?" Untuk siapa ini, wahai Jibril? Qal, "Liman shalla alaika fi Rajaba." Bagi orang yang bersalawat kepadamu, wahai Rasulullah, di bulan Rajab. Syukur kita sudah tadi ya kalau. Mudah-mudahan sungai yang dijanjikan Rasulullah itu benar-benar kita nanti bisa meminumnya tadi. Nabi berjanji, Nabi orangnya kada pernah bohong, kada pernah dusta. Mudahan kita bisa meminumnya nanti. Bila sudah dapat minumannya Rasulullah, la nazma'u ba'daha abada, tidak akan haus lagi selama-lamanya. Sedangkan hari kiamat itu matahari sejengkal dari atas kepala. Walau suqiya ma'ul bihar, seandainya dituangkan seluruh air laut di dunia, ma rawiya, tidak pernah puas, pasti masih haus berataan. Tapi kalau orang dapat minuman Talaga Kausarnya Rasulullah tadi, la nazma'u abada, tidak haus lagi selama-lamanya. Hadirin yang ulun hormati, bertepatan ketika umur baginda Rasul kurang lebih 52 tahun atau setahun sebelum hijrahnya Rasulullah dari Makkah ke Madinah. Nabi pada waktu itu diundang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke Hadratul Ilahiyah. Beliau mendapatkan satu kehormatan yang luar biasa tidak diberikan Allah kepada nabi yang lain, yaitu diisra dan dimi'rajkan oleh Allah dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa. Makanya dalam rawi tadi Guru Imis membacakan rawinya sudah. Wa minasy syarafil ladzi ikhtassallahu bihi asyrafa rasul mi'rajuhu ila hadratillahil barril wasul. Sebagian daripada kemuliaan yang hanya khususiat diberikan Allah kepada asyraf rasul, yakni Nabi Muhammad. Mi'rajuhu, mi'rajnya Nabi ila hadratillah, ke hadratnya Allah tadi. Nabi lain kada. Kita syukur punya Nabi diistimewakan pada nabi-nabi yang lain. Dalam Burdah pun disebutkan, saraita min haramin lailan ila haramin kama saral badru fi dajim minaz zulami. Nabi itu melakukan Isra dari tanah haram Makkah ke tanah haram yang kedua, Baitul Maqdis, di waktu malam yang gelap gulita. Lalu seandainya ada yang bertanya, apakah Nabi itu Isra ruhnya saja atau dengan jasad-jasadnya? Nah, itu kasidah sudah menyebutkan, dikarang oleh ulama. Ya man yara wa la yura wa fadluhu amman wara. Ya man yara wa la yura wa fadluhu amman wara. Biman ilaika qad sara ruhan wa jisman la mira. Ya man yara wa la yura. Wahai orang nang malihat tapi kada bisa dilihat, itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidin malihat kita, tapi kita tidak bisa melihat zatnya Allah. Wa fadluhu, karunianya Allah, amman, menyeluruh dirasakan oleh manusia sabarataan, dapat karunianya Tuhan kita barataan. Cuma liwat siapa? Nah, biman ilaika qad sara, dengan orang yang kepadamu ya Allah sungguh melakukan Isra Mi'raj, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada bisa ditinggal Rasulullah. Wasilah itu adalah Rasulullah. Lalu gimana Rasulullah Isra Mi'raj? Ruhan wa jisman la mira. Ruh dengan jasad-jasadnya tidak ragu-ragu lagi. Maksudnya tidak diragukan ruh dengan jasad-jasadnya. Makanya peristiwa Isra Mi'raj ini banyak orang nang kada percaya, kecuali orang yang punya keyakinan masalah ilmu tauhid, ilmu ketuhanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urang beriman aja nang percaya. Kada percaya lawan Isra Mi'raj, berarti kada percaya lawan karamat, kada percaya juga dengan mukjizat, kada percaya mukjizat berarti kada percaya dengan kudrat iradatnya Allah. Kalau kita mau meneliti dari kalimatnya saja, asra bukan sara. Kalau asra tu dijalanakan. Kalau sara, nabinya sendiri yang berjalan. Kalau Nabi berjalan itu menurut satu riwayat, dari Masjidil Haram ke Baitul Maqdis itu ada yang mengatakan 40 hari pergi, 40 hari pulang. Riwayat nang kedua ulun betemuan 80 hari pergi, 80 hari pulang. Mun nang 80 berapa tuh? 160, berarti 5 bulan 10 hari. Berjalan. Tapi kalau asra dijalankan, waktu singkat pun sudah bisa ditempuh tadi. Kada usah kita bingung-bingung, di sini ada jam dinding kalau dah. Kalau dia berjalan sendiri 24 jam baru sampai satu keliling. Ya lah dah. Tapi kalau kita yang menjalankan, 5 menit sudah selesai. Ya lah dah. Kalau pina bingung, jadi pikir contohakan ke jam aja sudah. Kita putar, kada sampai 5 menit sampai satu keliling tak, jam pendeknya tadi. Kalau berjalan seorang, sarianan semalaman hanya kita menghadangi, hanya sampai. Asra dijalanakan. Hadirin yang ulun hormati, dari peristiwa Isra Mi'raj ini bisa kita ambil beberapa hikmah yang terkandung di dalamnya. Pertama, nang dapat kita ambil pelajaran dari Isra Mi'raj ini perjalanannya Rasulullah ketika beliau ingin mendekatkan diri kepada Allah. Apa yang pertama harus kita ambil contoh? Setiap orang yang ingin mendekatkan diri kepada Allah harus ada guru yang membimbing kita sebagai petunjuk jalan. Siapa gurunya Rasulullah nang membimbing? Malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Dan orang yang membimbing ini pun harus orang yang pernah wasil lawan Tuhan. Ya lah, nang lakas kita kayak itu. Harus ada guru nang ahlinya. Makanya guru nang ahlinya ini kada hakun dimaduakan sidin biasanya. Ya, kalau kada hakun dimaduakan. Haji Sapran dulu pamulaan mangaji, Sapran jar sidin. Guru ni asli Sapran ai, jangan dicampur-campur lawan nang palsu, palsu jar sidin. Ya kalau dah, bila kita mencampur kan sidin belepas am tak. Diduakan sugih kena kalau nang lain mangakui ngitu aku jar, ya kalau dah. Jadi baik sidin belepas mun pacang dicampur tadi. Nah asli gitu. Maka wayahini saraba zaman palsu sudah, ya kalau tak. Rambut palsu, gigi palsu, bulu mata palsu, ya kata. Lalu ada kisah nih sedikit, ulah menyimpang palsu nih tadi. Ada kakek tua, gigi sidin ompong sebelumnya anda. Lalu berjalan sidin ketemu dengan dokter gigi. Dokter gigi melihat kai ini rupanya bepandir pina lipus-lipus maras. Kai, hakunlah sampian ulun ulahakan gigi palsu? Ayu haja sidin, terima kasih banar, tapi bayar kai ai. Berapa kah jar sidin, pasti ku bayar. Asal ampun kau bisa. Nang kaya asal pulang. Diulahakan baminggu-minggu maulahakan. Sudah selesai, dijulung lawan kai, dipasang pas rasuk tadi. Bungas kai. Seperti muda kembali jatuhnya nah. Ujar dokter, duitnya kai? Kaina ulun jar sidin. Ku mambilakan, buat sidin ka amplop. Dilem sidin. Berapa? 2 juta. Setelah sudah sidin bulik, dokter ni membuka. Sakalinya duitnya duit palsu samunyaan. Bebulik kam dokter ni menunti si kai tadi. Kai, kenapa pian bayar duit palsu? Ujar si kai, sarik sidin. Ikam kena bungul, aku kena bungul jar sidin. Ikam ulahakan aku tadi giginya palsu lo jar sidin jua. Jadi duitnya harus palsu jua jar sidin. Han. Ya Allah. Jadi kada tersalah. Saraba palsu ini. Kada kawa lagi dokter menuntut karena bujur gigi palsu bayarnya duit palsu jua tadi. Tasarah pian ai, katuju kada kah. Itu pang bacaan sudah kemana-mana tulak teh. Hadirin yang ulun hormati, pelajaran yang kita ambil dari Isra Mi'raj yang kedua, kalau kita sudah punya ilmu, nang kedua, hati yang harus kita bersihkan lebih duluan kalau kita hendak mendekatkan diri kepada Allah. Ini sudah dicontohkan oleh baginda Rasul. Nabi sebelum berangkat menuju hadratnya Allah, dadanya Rasulullah dibedah, dikeluarkan hati Nabi, dibersihkan tiga kali dengan air zam-zam. Padahal Nabi itu tidak ada kotornya. Itu hanya isyarat lawan kita sebagai umatnya beliau, siapapun orangnya, kalau hendak mendekatkan diri kepada Allah, hati yang harus kita bersihkan lebih duluan. Nabi itu dikatakan oleh Habib Ali, "Wa ma akhrajal amlaqu min qalbihi aza, walakinnahum zaduhu tuhuran ala tuhur." Malaikat itu tidak mengeluarkan di hati Rasulullah itu akan satu kotoran, tetapi malaikat itu zaduh, menambahi hati nang sudah bersih supaya semakin lebih bersih lagi. Nah, Nabi kada ada kotor tu isyarat lawan kita aja. Makanya Nabi tu uswah, contoh nang terbagus, uswatun hasanah. Yang ketiga, yang diambil contoh dari Rasulullah waktu Isra Mi'raj, betapapun mulianya kita, Nabi kita pernah disuruh oleh malaikat Jibril singgah di satu tempat hanya sekadar untuk mengambil berkah, ya kata. Jadi kita walaupun orang mulia, kita disuruh tawaduk, pahamnya, mengambil berkah lagi kepada orang-orang yang lain. Lalu sifat mulia kadada di dalam hati perasaannya. Karena bila sudah ada penyakit rasa mulia tu sombong berarti tak. Sekadar kisah nih lah, Abu Yazid nih seorang ulama besar di kampung Bastami. Ada seorang ulama besar bailang ke rumah sidin. "Wahai Tuan Wali, ulun ini beribadah sudah 30 tahun lamanya, tapi kada pernah merasakan lezatnya, nyamannya ibadah." Nya bila kada merasa nyaman lalu kulir biasanya. Rabi'atul Adawiyah, seorang perempuan wali urangnya nih lah, sidin 1000 rakaat setiap malam sembahyang sunat. Kenapa jadi kawa? Rasa lezat tu ada di hati sidin tadi. Nyaman. Mun kada nyaman ni dua gin kulir, ya kalo tak. Lalu ujar Abu Yazid, karena sidin ilmu kasyaf, memandang di hati orang ni, ujar sidin, "Ikam jangankan 30 tahun, tiga kali 30 tahun pasti ikam kada pernah merasakan lazat, berarti 90 tahun dah." Karena apa? Ujar nang ulama tadi, "Karena di hatimu ada penyakit." "Penyakit apa, wahai Tuan Wali?" "Penyakit perasaan mulia, sombong tadi." Ulama pang rasa sebelah siapa nang tahu, kada nang tahunya kita sendiri nang tahu tadi. Sombong ada rasa mulia. "Jadi ulun ni kawa kah diubati penyakitnya?" Ujar ulama tadi, "Kawa aja sih mun ikam hakun." "Inggih, terserah pian aja nah. Ulun handak ampih penyakit ngitu tadi." "Nah, kalau handak ampih," ujar sidin, "isuk ikam tulak ka salon." Salon nukun tampat beguntingan tuh, lain salon nang bebunyi ini, lain lah. Salon apa perintah pian, gundul rambut ikam tuh sebagian. Maka ulamanya gaul rambut panjang disuruh begundul, berat kada hati tak. Nang kedua apa lagi? Carilah baju yang compang-camping, pakai aja sidin. Kemudian apa lagi? Kaina ikam baambil jambil gantung di bahu, isi wadai. Wadai bahasa dalam kitab tu sawik. Sawik tu bahasa kita sasagun. Sasagun kakanakan nang wahini nya kada tahu sasagun. Ini sangu urang handak naik haji bahari bakapal laut. Kena 4 bulan, 5 bulan hanya sampai, ini kuat kada basi tadi. Bahannya dari galapung, disanga di rinjing karing, buati nyiur, buati gula. Nyaman. Istilah gula tu kolak cubit gin digulai manis ya kalau tahu. Apalagi wadai. Nah, Disasagun, dibungkus-bungkus. Kemudian apa perintah pian lagi? Kamu berjalan di mana ada orang banyak, kamu harus berteriak, "Eh, wahai anak-anak kecil, siapa yang hendak makan wadai sawik akan aku beri, tapi persyaratannya kamu harus melempari aku dengan sesuatu benda." Batu kah, kayu kah, sandal kah, tanah kah, syaratnya gitu tadi. Akhirnya kakanakan pacang dapat wadai, ambil sandal tukunnya sidin, ambil kayu tukunnya sidin, ada nang ambil batu tukunnya sidin, habis wadai. Lalu bebulik mendatangi Abu Yazid, "Wahai Tuan Wali, sudah ulun laksanakan perintah pian." Bulik mahadap sidin muha bebincul-bincul tadi. Ujar Abu Yazid, "Kira-kira adakah lagi rasa mulia di hati?" "Kadada." "Kenapa jadi kadada?" "Jangan urang tuha, kakanakan aja wani lawan aku," jar sidin, "wani manukuni lawan batu tadi. Apalagi urang tuha, kakanakan aja wani lawan aku," jar sidin. "Berarti aku ni kadada lagi rasa mulia." "Kalau sudah benar seperti itu," jar sidin, "mulai malam hari ini kamu beribadah, insya Allah merasakan lezatnya ibadah." Benar yang dikatakan tadi. Han, rasa aja tuh sedikit rasa mulia. Siapa nang tahu, urang gin kada tahunya aja. Hadirin yang ulun hormati, hikmat yang keempat yang kita ambil pelajaran dari Isra Mi'raj. Kalau kita ingin mendekatkan diri kepada Allah yang sudah dicontohkan oleh Baginda Rasul, apapun halangan rintangan di tengah jalan, jangan kita layani. Nabi di kiri bekiau, Nabi di kanan bekiau. Ya lako, bini-bini nang cantik bekiau. Kada hakun jua sidin ya lako. Apalagi nang kada bungas begini sih kada hakun lalu. Nah, itu pahamannya jangan kita layani, karena itu nawaitu kita berangkat bukan itu, bukan tujuan kita. Kalau kita layani, sekurang-kurangnya kita lambat sampai perjalanan kita tadi. Itu contoh. Nah, lalu kesimpulan Isra Mi'raj apa yang didapat oleh Baginda Rasul adalah masalah sembahyang lima waktu. Kita ni paksa menyimpulakan aja lagi nih lah. Parak akhir sudah. Nah, makanya Baginda Rasul sembahyang ini beliau menganjurkan kepada kita sebagai orang tua, ujar Nabi, "Muru auladakum bis salah wa hum abna'u sab'i sinin." Suruhlah anak kamu melakukan sembahyang ketika dia berumur 7 tahun. Ini hanya perintah kewajiban lawan orang tua menyuruh anaknya. Anaknya pun belum ada kewajiban sembahyang, cuma sekadar kewajiban kita sebagai orang tua menyuruh. Ya kan? "Wadribuhum alaiha," pukullah mereka si anak ti, "alaiha," ala tarkis salah, atas meninggalkan sembahyang, "wa hum abna'u asyri sinin," ketika dia sudah berumur 10 tahun. Ngini nang kita berat melaksanakan nih, nang memukul nih. Ya kalo tah, timbul kalu garing. Ya kalo tah. Tapi pukulannya diatur sudah dalam hukum fikih, gaira mubarrahin, pukulan nang tidak mencederakan atau pukulan nang jangan sampai melukai tubuhnya tadi. Lalu sambungan hadis, "Wa farriqu bainahum fil madaji'." Kalau anak sudah berumur 10 tahun, harus dipisah tidur dengan, jangan saranjang lagi lawan abah mamanya. Nah, 10 tahun wahininya biasa ngapi berataan ya kalau tahu. Kalau bepupura guring aja inya. Kalau bisa buatnya di HP. Suah loko kisah anak betakun. Ujar na anak, "Bah, betul nggak, Mbah," jar, "bacaan handak guring tu, Bah, Bismikallahumma ahya wa amutu." "Betul, Nak, berarti kamu pintar, Nak," jar. "Coba kok beda, Bah, sama sampian, sampian bila handak tidur bacanya, Allahumma jannibna syaitan, jannibna syaitan ma razaqtana aja." "Ai," ujar nang kuitan, "di mana anak ikam mendangar ulun, Bah ai, sabujurnya kada guring kada bila pian handak melakukan nang itu lawan mama." Mendangar inya kada, gara-gara sakalambu tadi. Balain bacaan handak guring si abah tadi bila handak guring, "Allahumma jannibna syaitan, jannibna syaitan ma razaqtana," jar bacanya. Siapa nang kalah? Kita nang melanggar peraturan Rasulullah tadi. Bila melanggar pasti bertemuan ujungnya. Sebuting kisah lagi nih lah, kisah melanggar tadi. 10 tahun dah kada dialih guringnya, kada basing. Itu berbahaya. Kisah nang laki begawi jauh, lalu datang kaganangan bini nih, kaganangan anak tuh kan nang kedua benar minta nang bini kaganangan. Lalu datang, ya maklum orang datang tuh pasti ada tujuan dah. Ternyata nang laki ini handak ai lawas kada betamuan bini ya, nang kaya asal nih. Ujar nang bini, kaina hulu abahnya ai, anak kita ni bangunan lagi. Maka nah anak ni betiga, umur nang 3 tahun saikung, nang sekitar umur 5 tahun saikung, nang 10 tahun saikung. Sakalambu tarus berataan itu deh. Ujar nang bini, sampian anu abahnya ai, guring di kalambu begantung barang hulu. Kena ulun begantung sebelah sini. Kena mun ada anak guringan kena ada ai mambari tanda kena. Napa tandanya, jar nang laki? Pian tukunakan kupiah pian nang hirang tu, kupiah Haji Iming kah ngarannya ngitu, ka kalambu ulun, bila ulun mambulikakan berarti kakanakan belum guring lagi. Tu tandanya. Ini kisah lah, kada ada dalam kitab, cuma sakadar artinya siapa melanggar peraturan Rasulullah pasti bertemuan akibatnya tadi. Kembalinya ke hukum situ tadi. Kisah ini memang kisah, cuma kembalinya ke hukum tadi. Jam 11 nang laki manimbai kupiah tadi ka kalambu nang bini. Kada lawas mambulikakan nang bini, umai, jar nang laki, pina manahu banar kakanakannya. Ya mana? Jam 12 timbai pulang, mambulikakan pulang. Bah, ya banar jar nang kini. Karena sudah jam 12, nang laki kalalahan, nang bini sambil basusuan nih. Ya mata? Mata pina mangantuk sudah. Nang laki ni janak apa masih anu lagi. Mata kada ngantuk, sigar, handak ngitu pang tadi. Paksa dijagai. Jam 1 manimbai nang laki pulang kupiah, nang bini kada malihat lagi, kada tahu pada ada timbaian kupiah ini, lalu kada mambulikakan. Mungkin timbaian sasambil mangantuk, tak atas bubungan kah, bisa jua. Bubungan kalambu aja pang. Nah, akhirnya kada mambulikakan. Uma nang laki himung, tatawa luar biasa. Alhamdulillah, jar nang laki, kakanakan sudah guringan ngini. Kadada mambulikakan lagi tandanya tadi. Saking bersemangatnya nang laki, mulai di kalambu sorang menuju kalambu bini betilanjang bedahulu sekalinya. Baya bamasuk ke kalambu bini tini bakumpul anak tadi, nang halus belum guring, nang panangah belum guring, nang tuha kada guring, kecilangan matanya. Ujar nang halus besuara, inya kada tapi sampai besuara, a, a, jar, yoi, abah anjang, inya. Abah anjang, inya. Adang tatuha nang sadikit sakitar 5 tahun lancar bapandir sudah inya. Ding, ding, jar. Tabalnya bulu burung abah tu, jar. Hans, ini akibat tadi kada dipisah sakalambu tadi. Ya, kalau tahu. Nang terakhir ni kada bersuara apa-apa, cuma dalam hati aja, "Uma ya Allah, marasnya mama, ganalnya pun abah, kasiannya mama," jar. Itu akibat tadi. Kita kesimpulakan, tasarah pian maartiakan lah. Nang jelas bila melanggar hukum Rasulullah, bertemuan akibatnya tadi. Malu sidin tadi. Hadirin yang ulun hormati. Lalu kisah sambahyang ini sangat penting. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Sembahyang itu adalah tiang agama. Siapa melakukan sembahyang berarti dia menegakkan agamanya sendiri, siapa meninggalkan berarti dia sendiri yang merubuhkan agamanya. Makanya Rasulullah menghimbau kepada kita dan mengingatkan langsung lawan kita, jar Nabi, "Wa man tahawana bis shalah aqabahullah bi khamsa asyarata uqubatan." Siapa meremehkan sembahyang, maintingakan atau malalambatakan, Allah siksa 15 macam siksaan. Kalau yang namanya siksaan dari Allah, satu pun kita kada sanggup menyandang, apalagi 15. Kita ambil sedikit nih lah. Sittun fid dunya, wa salasatun indal mauti, wa salasatun inda dukhuli bi qabri, wa salasatun inda liqa'i rabbih. Anam nang didapatnya pasti di dunia. Nang di dunia aja kita ambil lalu nah. Pertama, tunza'ul barakatu fi umrih, dicabut Allah keberkahan umurnya. Supaya nyaman memahami lah, umur kada beberkat tadi, hari-harinya kadada nilai ibadah lawan Tuhan. Bahasa kami di hulu sana, danau, bila bangun guring, mandi, besalawar, baju buat ka dalam, surui di kantung, bejambul, tulak ke hulu, tulak ke hilir, maukur kartak nang seperti bus burung, apa nih, pemburung kartak nih, ya kata. Ya lah, dah. Itu kada bermanfaat. Kaina sudah lapah singgah di pos kamling, hibak kaina talinga lawan butul kaina. Itu umur kada berberkat amun kada japitan apa ngitu? Apa japitan baju kan ngitu? Nah, itu namanya supaya nyaman memaham. Umur kada berberkat, kadada lalu nilai ibadah. Gara-gara sambahyang tih dirimih-rimihakan. Itu janji Rasulullah itu sudah. Ulun sakadar mambacaakan ai, masa tersinggung paraya apa ai jua. Kalu ai ada nang bagantung butul tadi. Itu umur kada berberkat karena bulik ke rumah makan guring. Itu pang gawian saban hari. Nang kadua, tumha simatus shalihin fi wajhihi, dihapus Allah tanda urang salih di wajahnya. Karena orangnya jarang memakai air wudu, muha itu dipandang gersang, kada nyaman. Kadada ghurral muhajjalin tu, kadada cahaya, kadada. Walaupun hirang, mun urangnya penyambahyang, insya Allah nih, ada tuh urang hujungnya menyambat manis jar, hirang manis ta, ya kata. Nang katiga, kullu amalin ya'maluhu la yu'ajiruhu Allah Ta'ala alaih. Setiap amal ibadahnya, kalau orangnya kada sambahyang, tidak akan diberikan pahala oleh Allah. Naik haji saban tahun sidin. Ya Allah ta. Karena nang bagi urang nang seperti ini dua aja rukun Islam, nyimba syahadat, naik haji sidin. Ya Allah ta. Bayang kada, puasa kada sidin. Baik, bahaji itu baik, cuma la yu'ajiruhullah, kada dapat pahala karena dasarnya sambahyang kada tadi. Jadi kita kada usah iri urang naik haji mun urangnya kada sambahyang, ha. Malah ya Allah. Nang keempat, la yurfa'u lahu du'aun ila sama. Tidak diangkat Allah doanya ke langit, pahamannya kada kabul. Mun seandainya kabul jua nih, seandainya kabul tu istidraj, lanjuran. Nang kalima, laisa lahu hazzun fi du'a'is shalihin, tidak mendapatkan bagian dari doanya orang saleh. Ini napa ngarannya kampung sini, Hamayung kah? Paharangan. Urang Paharangan ni kena sambahyang subuh tepat waktunya. Kami di Bitin atau di Danau sambahyang subuh tepat waktunya jua. Nah, insya Allah bacaan sambahyang tu sama aja tu. Ada tahiyat, ya kalo tah. Di tahiyat tu ada bacaannya, di antaranya kada samunyaan pang ulun bacanya lah, sebagiannya. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Ada lo bacanya tak? Insya Allah sama nah. Assalamu alaina artinya selamat atas kami dan atas hamba-hamba Allah yang saleh. Di sini baca tahiyatnya seperti itu juga, kami di Danau baca tahiyatnya itu jua. Jadi saling bertukar doa ngarannya. Ala ibadillah tu, ibad tu jamak tu. Kada abdun lagi, ibad atas hamba-hamba Allah nang di mana pun berada, jaka kita ta, nang saleh. Jadi nang di sini jua doanya menyabak sampai ke danau, nang di danau ke sini. Asal sama-sama sembahyang. Kalau satu kada sembahyang, kami di danau kada sembahyang, di sini sembahyang, nyasar doanya tadi. Kada nyambung. Jaringannya putus sebuting. Ya, jadi sembahyang itulah kita dapat doanya orang saleh tadi. Yang terakhir nang kita khawatirkan, takhruju ruhuhu bighairi iman, keluar rohnya tidak membawa iman, nauzubillah. Wallahu a'lam. Kita manakib jadi di satumat ini. Manakib Abah Guru di mana-mana samasa ini nah ulun baca manakib Abah Guru tarus nih. Samalam di Baruh Bahinu situ. Insya Allah kurang lebih 4.000 orangnya. Siang Kamis semalam. Baruh Bahinu banyak. Kenapa ulun maka banyak ini? Kada kawa kami kada hadir, guru ai, jar. Kami tarasani waktu sini hidup berkat Abah Guru, jar. Nang kada ngatam-ngatam jar sidin. Ya lah tah. Jadi urang disisihakan urang waktu handak bahaul di rumah kada kawa umpat bersama urang banyak barang jar. Ya lah. Nih di sini kaitu jua lo bahari ta sambahyang hajat saban malam jar. Saban saminggu sakali ya kalo lah. Badoa dasar baik ja bani urang di sini. Kada kawa guru ai kami kada hadir karena kami sudah banyak merasakan berkat abah guru jar. Kan gitu tuh maulah urang membaca manakib tadi. Guru Sakumpul kah, guru Abah Ganal kah membaca? Keduanya kah? Satumat-satumat barang dah. Jam 10-an pang sudah. Ulun isuk tiga pulang bisukan hulu. Hanya jam 9 ka Lampihong. Imbah juhur di Bibirik sini nah masuk nang tuju arah ka paurutan Ipat situ. Hari Ahad kan itu dua pulang ka Bintut pulang. Bintut tu mana itu? Padang Lumbu jar itu. Arah tuju Kamahi situ. Malamnya di Kitang pulang. Kitang tu arah ke mana itu tahu jua lah, tapi tahu ngaran kampung urang. Cuma wahini nyaman aja mencari, bukannya HP arah kawanya mencari jalan tadi. Jadi ulun minta doa pian lah, mudahan selalu sihat tuh, kawa mengabulakan hajat pian berataan. Kadada bercita-cita handak jadi kaya dini, dada. Bujuran tak? Cuma bila sin kada kawa turun aja, hakun lah aja sin ku ganti minantu ku aja. Ayo haja urang siapa suruh sidin, ulun aja abah lagi sin hidup sampai ke Palangka. Cuma sebuting nang ditangati sidin semalam. Kuala Pembuang sanya situ. Sanya sidin ijinakan ai sebelum berangkat sehari. Kada jadi dia nih, kada usah dia aja sih. Kalau dinyalamakan orang di sungai situ ganal nya, beces pulang biasa bakapal nyeberang ya. Kalau dinyalamakan orang situ siapa tahu aja yang tadi. Abah ta kaliannya banyak pun sidin. Kada kaya kita yang biasa kali nyuruh so. Sidin bertanggung jawab sidin. Lawan berdoanya supaya datang kembali pun sidin kaya itu. Kuala Pembuang kada jadi gin di sini. Kalau ikam tertinggal nama aja di sini mati di situ. Ai, biar bisa bakunyung langsung aja gana. Tasarah urang ai buat alasan jukung jurang miris. Tinggalam sarah urang tuh mungkin hatar hati sidin kada memberiakan dari datang dari Tuhan ya. Itu aja sebuting nang kada jadi. Kemudian kita membaca manakib Abah Guru sedikit nah. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Ayahda Abah Guru Sakumpul. Beliau adalah seorang ulama besar di Kalimantan, bahkan di Indonesia, salah seorang daripada zuriat Datu Kalampayan. Sedangkan silsilah Datu Kalampayan bersambung sehingga sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang berarti Abah Guru kita adalah salah satu bagian dari darah dagingnya Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita kada usah maumpati urang di Jawa membicarakan bakalahian masalah Habib, kadada lagi jar, kada usah lagi maumpat ngitu. Ya lah tah? Baalawi kadada, Habib kadada jar. Sampai kada hakun hadir ka Martapura sidin, maraha kada hadir saikung tuha, ya lah tuh. Mun ada Habib aku kada hadir jar, maraha sidin saurangan tuh. Banyak nang datang lagi pada nang tertinggal, ya lah. Kita disuruh oleh guru-guru kita mencintai para habaib dah. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, ketika di dalam kandungan perut ibu beliau, maka ibu beliau diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala anugerah yang sangat besar. Ibu beliau melihat cahaya menuju ke dalam pangkuan ibu beliau. Ini ada persamaan lawan Abah Guru Danau ketika menghamilkan Abah Guru, mama sidin bermimpi memeluk bulan purnama. Ini isyarat dari Allah bahwa anak nang di dalam kandungan ini apabila lahir ilmunya akan menerangi ke seluruh penjuru dunia, karena bulan tu tarang. Ketika ibu beliau sedang mengidam ingin memakan sesuatu makanan atau buah-buahan, maka keinginan ibu beliau tersebut dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya dipindah Allah dalam mimpinya saja, sehingga keinginan tersebut sudah tidak ada lagi ketika dia bangun dari tidurnya. Han, jadi Abah Guru dalam parut sudah kada pernah menyusahkan kedua orang tua. Kalau memakan nang nyata, pertama satu, membuang waktu mencari, ya kata. Nang kedua, mengeluarkan duit. Nang ketiga, amun dimakan karena berisiko, ya kata. Mengidam handak makan durian, sawat dua bigi habis, hancur kakanaknya, elok kapanasan. Ada ngini samunyaan dipindah dalam mimpi. Imbah bangun, ampih handak tadi makan dalam mimpi haja. Jaka kita ni minta lawan Tuhan lah, nang tuha-tuha ni handak babini anum biasa pindah dalam mimpi haja, insya Allah aman bini tuha. Ya lo tuh, insya Allah aman, kada jadi bakalahian. Hanya kisahnya aja, aku malam tadi kawin bini anum tuh, kisah akan bini aman aja. Jaka dipindah dalam mimpi, jaka aja pang jua. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah, beliau dilahirkan sekitar jam 2 malam Arba 27 Muharram 1361 Hijriah, bertepatan 11 Februari 1942 Miladiah, di Kampung Tunggul Irang, Seberang Martapura. Ketika lahir, mata beliau hanya terpejam dan tidak menangis seperti bayi pada lazimnya. Tubuh beliau pun membiru sehingga neneknya yang bernama Salbiah mengira kalau cucunya itu akan meninggal dunia. Tetapi dengan berkat doa dari Tuan Guru Haji Abdurrahman, maka tubuh beliau pun berangsur-angsur kemerah-merahan seperti warna bayi kebiasaan dan tangisannya pun mulai terdengar. Tetapi pada waktu itu, Abah Guru Sekumpul kada mau menyusu lawan ibu sidin. Tetapi beliau hanya mau menghisap liur Al-Arif Billah Tuan Guru Haji Abdurrahman selama 40 hari. Maisap liur Tuan Guru tu aja. Satu riwayat, dua macam pang riwayat inilah nang mangisahakan ulun. Riwayat nang pertama, bila guru handak menyusu, telunjuk Tuan Guru dikucup sidin, bakas basahnya dikucupakan pulang lawan Guru Sekumpul tadi. Riwayat nang kedua, bukan telunjuk lagi, lidah sidin dijulurakan ka mulut guru. Jadi kita simpulakan artinya sama pada liur tu itu nang masuk tadi ka mulut guru tadi. Setelah liwat 40 hari, beliau sudah mau menyusu kepada ibunya, tapi namun persyaratannya tidak ada orang lain di sisi ibunya yang bukan mahram. Nah, di sini Abah Guru Sekumpul mulai lagi kecil sudah bisa menjaga kehormatan ibu beliau. Dikarenakan apa? Karena setiap orang bersusuan pasti auratnya terbuka. Belain kada lawan kita tuh. Undangan pangantinan, pangantinan umpat lawan mama nangis baamuk diungkai sidin di tangah orang banyak, ya kalo. Han, di pasar menangis anak kita ungkai sidin jua. Kada tahu keselamatan nang di kiri kanan nang ini orang. Tahu lagi tak, asal anak ampih nangis. Ada guru bila tangah orang banyak sidin nang kada hakun manyusu. Jadi mama sidin selamat kada terbuka aurat di tangah orang banyak tadi. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Di masa mudanya, beliau sudah mendapat anugerah dari Allah berupa kasyaf hissi, yakni melihat sesuatu yang jauh atau yang tersembunyi di dalam hati seseorang. Bahkan beliau bisa sudah memantau masa yang akan datang. Insya Allah, ada lokasi sidin tu dalam HP tu. Nang kisah masalah Covid sekitar 20 tahunan sudah dipantauakan sidin. Bujur kada tak? Han. Karena orang kasyaf tadi. Kemudian Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah. Beliau senang sekali uzlah, artinya menjauh dari banyak bergaul dengan manusia kalau memang tidak perlu. Hal ini dilakukan beliau dengan melakukan berbagai cara, di antaranya dengan melakukan siahah, pergi ke hutan-hutan. Ketika siahah itulah batu-batuan dan tumbuh-tumbuhan memberi salam kepada beliau dan menyatakan bahwa beliau adalah seorang wali min awliyaillahi ta'ala. Jadi Abah Guru tu tumbuhan batu-batu memadahkan sidin wali tadi. Dan tumbuhan tersebut menyatakan nama dan khasiatnya, tetapi beliau tidak memperdulikan kesemuanya itu karena beliau tidak mau terhijab, terdinding dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah mulai masa kecilnya hingga masa tuanya selalu mengekalkan musyahadah, muraqabah, dan selalu beribadah kepada Allah siang dan malam. Tiadalah tidur beliau pada ketika malam hari, melainkan sedikit jua, karena ibadah malam itulah sudah menjadi wirid dalam keluarga beliau. Dan beliau di masa mudanya suka khalwat, yakni bersunyi di satu tempat untuk beribadah kepada Allah. Di antara yang diamalkan beliau adalah beliau membaca zikir la ilaha illallah sebanyak 24.000 kali dalam sehari semalam. Banyak. Kenapa maka banyak sidin? Karena sidin alim. Sidin rancak baca kitab Ihya Ulumuddin dalam kitab Imam Ghazali, "Kullu nafasin min anfasika jauharatun la qimata laha, fa iza fata fala audalaha." Setiap napas yang keluar dari mulut kita atau hidung kita itu jauharah, mutiara yang sangat mahal harganya. Kenapa jadi larang? Bilanya masuk kada keluar lagi, mati. Ya kalo tah? Atau keluar kada masuk lagi, mati jua. Berarti larang banar napas kita ngini nah. Lalu, fa iza fata fala audalaha, kalau napas nang keluar masuk ni kada kita isi dengan zikir lawan Tuhan, rugi kita pahamanya. Nya kada kembali lagi, fala audalaha teh, kada bebulik lagi. Napas nang keluar ini nang hanyar pulang tadi. Rugi, makanya guru keluar masuknya sidin beisi hu Allah, hu Allah, ampun sidin, ampun sidin beisi tang nyanda. Cuma ada gurunya nang malajari, nang mambing, kada sembarangan pang jua. Kemudian atas anjuran kedua orang tuanya dan guru-gurunya, beliau dianjurkan lagi untuk memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Di antara salawat yang diamalkan beliau, beliau mengamalkan Dalailul Khairat hingga dua kali hatam dalam sehari semalam. Sahatam siang, sahatam malam, Dalail tadi. Membaca Dalail itu insya Allah kalau kita hakun sakali duduk aja 2 jam imbah itu. 2 jam imbah. Mun nang tercapat biasanya setengah 2 jam aja tak. Asal hakun, ini hakun, ini kada hakun, kada hakun dibaca dah. Nah, ini satu riwayat mengatakan sidin secara istiqamah 2 tahun sudah ada karamatnya. Pada waktu itu kebetulan Guru Bangil, Guru Bangil asli Martapura, diundang oleh keluarga sidin ke Martapura, ada hajatan. Nah, maundang nih keluarga sidin sugih, punya kolam ikan di rumah. Disambut oleh Abah Guru Sakumpul. Setelah menyambut Guru Bangil, Guru Sakumpul nilah lalu mencium minyak wangi, minyak wangi yang harum semerbak. Ujar Guru Sakumpul bersuara lawan Guru Bangil, "Bau apa ini, Guru, harumnya?" Ujar Guru Bangil, karena Guru Bangil kasap, "Inilah baunya Dalailul Khairat yang akan diberikan Allah kepada orang yang bakal calon wali kutub." Nah, jadi tahu amalan murid tadi. Lalu ujar Guru Bangil, "Mun nyawa handak tahu lagi berkat Dalail nangai, coba pang jar sidin buat batis nyawa ke dalam kolam ikan." Dibuat, ternyata iwak nang di dalam kolam tadi mencium semunyaan lawan batis guru tadi. Orang ahli salawat disenangi oleh iwak tadi. Nah, itu karamatnya orang baca salawat tadi. Kemudian Al-Alimul Allamah diberikan Tuhan banyak punya karamat. Di antara karamat beliau tidak sedikit daripada orang fasik seperti perampok, penjudi, ahli zina, pemabok yang berubah menjadi orang baik setelah mendengar nasihat-nasihat beliau, serta banyak pula orang kafir masuk Islam di hadapan beliau. Nah, gan sini dulu sedikit Abah Guru lagi sedikit nah, supaya cukup ketiganya orang handak. Minta waktu satumat lagi lah. Al-Alim Al-Allamah Al-Arif Billah Ayahda Abah Guru Danau. Beliau seorang ulama besar di Kecamatan Danau Panggang. Nama beliau masyhur terkenal di Kalimantan, juga terkenal di Pulau Jawa, dan juga terkenal di daerah Tarim Hadramaut, yang walaupun beliau belum pernah ke sana, tapi orang sana kenal dengan beliau. Karena kata beliau pernah ditanya, "Walaupun aku kada suah ke sana, jar sidin, cuma setiap mingguan tuh ada persidangan perkumpulan para wali-wali. Di situ orang betetahuannya. Setiap minggu tuh walaupun satumat jar sidin, asal takumpul oleh persidangan orang wali tadi. Kita kada kawa mengisahkan karena lain perjalanan kita, cuma sidin berkisah lawan kita kayak itu. Nang maulah orang tahu di anu ada wali, di anu ada wali." Jadi, ya, di situ orang pertama pertemuannya. Kemudian Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, beliau adalah anak dari pasangan suami istri dari Jadina Haji Sani dari Manarap dengan Jadatina Hajah Masjubah binti Adan dari Marabahan. Ketika di dalam kandungan perut ibu beliau, ibu beliau pernah bermimpi memeluk bulan purnama. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, beliau dilahirkan pada tahun 1951 Masehi dan wafat pada tahun 2024 Masehi, tepatnya pada hari Jumat setelah salat asar, tanggal 21 Rajab tahun 1445 Hijriah. Jadi umur sidin sekitar 73 tahun. Nah, jadi ulun sekaligus malam hari ini mengucapkan terima kasih lawan orang-orang di sini, hadirnya aja pang ya, membuka rest area aja ya lah. Terima kasih, mudahan Allah membalas, mudahan tahun ini diberi rezeki yang berlimpah pulang kawa maadaakan rest area tadi demi untuk haulnya beliau tadi. Habar aja pang, ulun kada tahu aja, kada melihat, cuma habar di sini buka rest area aja. Mudahan dibalas Tuhan, berezeki banyak berataan kan. Kemudian Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, ketika beliau lahir, beliau dinamai oleh kedua orang tuanya Muhammad Jarkasi. Kemudian secara kebetulan datanglah Habib Salim dari Mangkatip, Habib Salim bin Mahrus ke Danau Panggang. Lalu Habib Salim ini bila sudah datang ke Danau Panggang selalu menyempatkan diri bailang ke rumah Abah Guru tadi, dikarenakan kedua orang tua Abah Guru pecinta para habaib. Di situ mau terkumpulnya deh cinta tadi dasarnya tadi. Kita nih nang cinta, insya Allah terkumpul ai lawan sidin nang kita hauli ini. Cinta itu penting, makanya jar hadis Nabi, "Ahbib aulia Allah." Cintailah wali-wali Allah. Wali nang manakah? Bila sudah wali itu pasti harat dapat orang dah. Nah, liyuhibbuka, supaya si wali itu cinta jua lawan kita. Fa innallaha yanzuru ila qulubi auliyaih. Karena Allah Ta'ala yanzuru, fi'il mudhari' tu fi'il mudhari'. Allah selalu memandang kepada hati wali-walinya. Fala'allahu yanzuru ila ismika alladzi fi qalbihi. Barangkali ketika Tuhan memandang kepada hatinya si wali, nama kita tersimpan di hati sidin tadi. Itu nang membuat dosa kita diampuni oleh Allah tadi. Buktinya tersimpan di hati sidin, bila kita kadada lalu betakun ha sidin, mana si anu jar sidin. Ya kalo tah? Ingat berarti itu berarti sudah tersimpan di dalam hati sidin. Kemudian Habib Salim tadi setelah datang betakun lawan mama guru, siapa ngaran anak? Muhammad Jarkasi bah ai. Jangan jar sidin, kita ganti aja lah, insya Allah alim. Lalu dingarani Habib Salim, nama yang sudah kita kenal sekarang, Tuhan Habib Salim. Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah di masa kecilnya selalu dipelihara oleh kedua orang tuanya dengan penuh kasih sayang, tapi namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga beliau di masa kanak-kanak sudah ditanamkan akhlakul karimah, akhlak yang mulia. Seperti sifat sabar, ridha, kitmanul masaib, menyembunyikan segala musibah atau kesusahan, pemurah dan tidak pemarah sudah tertanam tumbuh subur di jiwa beliau. Kemudian Al-Alimul Allamah Al-Arif Billah, awal pendidikan beliau, beliau jalani sekolah SD, kemudian sampai kelas 5 berhenti, melanjutkan pendidikan madrasah ibtidaiyah, sanawiyah, muallimin, sampai tamat, melanjutkan lagi pendidikan ke Pondok Pesantren Darussalam sampai tamat tahun 1976. Kemudian tahun 77 sidin sekolah lagi di Pondok Pesantren Dalam Pagar 1 tahun. Kemudian atas anjuran Abah Guru Sekumpul, beliau sekolah di Pondok Pesantren Datuk Kalampayan Bangil sekitar 3 bulan. Nah, di 3 bulan waktu yang singkat inilah beliau memanfaatkan waktu belajar lawan para alim ulama, para habaib yang ada di Pulau Jawa. Itu pun semuanya tidak lepas dari anjuran Abah Guru Sekumpul. Artinya sidin kada sembarangan mencari guru, petunjuk dari Guru Sekumpul jua tadi. Belajar lawan Kiai Hamid Pasuruan, belajar lawan Habib Ahmad Tempel, belajar lawan Mbah Malik, belajar lawan Habib Abdullah Balfaqih Malang, belajar lawan Kiai Syakur, belajar lawan Kiai Mangli, belajar lawan Habib Husin Berani. Itulah guru-guru sidin. Kemudian ada masukan dari Abah Guru Sekumpul, nyawa bila malam hari waktu jangan dibuang, ziarahlah ke makam wali-wali untuk mengambil berkah. Lalu Abah Guru Danau betakun di mana-mana, ujar Guru Sekumpul, selain daripada Wali Songo, nyawa mun handak alim bailang ka Sanging, handak sugih bailang ka Daur. Daur nang ada kuburan di kubah Guru Sakumpul, apa, Guru Bangil itu ada Daur tu ada kubah Al-Haddad. Lalu Abah Guru karena anjuran dua itu patut nih dilaksanakan sidin kaduanya, ziarah sidin saban malam. Akhirnya kabullah jar sidin jadi ulama lawan susugihnya sidin tadi. Kita ambil sedikit karamat sidin lah. Di antara karamat Abah Guru Danau ini pernah Haji Sulai ini urang Danau Panggang handak naik haji, lalu bapadah lawan Abah Guru, "Sulai," jar sidin, "mun ikam naik haji hakun lah tukarakan aku kitab," jar sidin. "Abah tu kadada kitab nang, kadada nang lain nang dipinta, kitab haja," sidin. Manukar barang jar sidin aku haja nang nyaman, mun kitab kena murid barataan tarasa. Lalu bapasan banyak sudah bulik bawaan kitab sampai 70 kilo jar sidin. Sampai di bandara handak bulik, lalu kada dibolehkan membawa masuk ke pesawat teh, karena jatah setiap satu orang hanya 15 kilo, biasanya kaitu pang lah. Bisa masuk tapi pakai tambang, biasa pulang sakilonya 40 rial. Haji Sulai bingung jadinya nih. Sedangkan pesawat ni kada kaya kita pang lah motor nang kisah hadangi aku satumat hulu, kadada gitu kisahnya. Sampai jamnya berangkat pulang. Akhirnya sidin ni diam sidin. Diamnya Haji Sulai lalu ditertawakan oleh kawan sidin. Kawan sidin ni kada ngaji lawan Abah Guru. Han Sulai jar. Sedikit guru, sedikit guru, sedikit karamat guru disambat ni pang nah tatinggal barang ni kayapa. Haji Sulai mau kada mau ditiwas kawan ni tadi. Kirim sidin Fatihah ampat batawasul lawan Abah Guru. Guru, barang pian nang pian titip, barang pian nang ulun bawakan guru ya handak ditinggal urang di bandara. Jadi tasarah pian ai bisa maurusi lagi, tasarah ulun sudah sampai nah, waktunya babuat sudah. Buat sidin ke pesawat, tinggal di bandara. Akhirnya sampai sidin turun di bandara Banjarmasin, sidin Haji Sulainya turun, barang sidin kaluar jua, samunyaan kadada tatinggal, satu pun kada tatinggal. Cuma Allah balik, karena barang nang mananawaakan tadi tatinggal samunyaan sakalinya. Tabalik sakalinya, manangis nang mananawakan tadi. Kenapa Sulai maka barangku nang tatinggal, barang guru tabuat samunyaan? Tahu jar Haji Sulai aku tu urusan sidin. Ya, manangis kaitukah karamat guru ikam Sulai jar. Han, hanyar tahu tadi kam sakit guru, sakit guru jar dah. Karamat abah. Nang kedua pulang karamat sidin ni nang bakisah langsung nang pernah mengalami Guru Haji Husni, anak Tuan Guru Haji Gurdan, ya lah. Sidin ni saban tahun mambawa jamaah kecuali ampihnya sidin samalam mulai Covid-19. Lalu terakhir sidin handak mambawa jamaah, sidin ada bermasalah duit. Duit ni tadi mungkin kada lunas seberataan. Lalu sandat urusannya nih. Lalu sidin manangis di bandara nih karena urusan nih munnya gagal berangkat berarti tiket tabakar. Lalu pada waktu itu Haji Husni manangis di bandara. Lalu sidin bakisah, aku baca Fatihah sidin, Fatihah ampat jar sidin. Lalu aku bakiau lawan Abah Guru, Guru, ulun ni nah ditahan urang guru karena duit ni kada beres masih. Akhirnya datang ujar sidin Abah Guru mambawakan duit. Insya Allah ni nah sakilan catuk harga 50.000 tunggal, jar Haji Husni. Padahal abahnya di Danau ai. Mambawakan duit, satumat aja basuara, Husni, ini duit, birisakan urusanmu, kamu berangkat hari ini jua. Hilang lagi sidin. Kenapa guru datang? Mungkin karena abah tu sayang lawan kuitan sidin Haji Gurdan tadi. Jadi umpat membantu tadi. Sidin sama pada orang nang baik berdua. Sayang lawan Tuan Guru Haji Gurdan tadi. Anak sidin minta tolong, ditolongi sidin. Kutakuni, guru, jaku, asli lah duitnya? Jaka kada asli kada diterima orang di bandara, jar sidin. Kalau duit palsu kaya orang gigi tadi. Han, itu karamat sidin. Karamat sidin lagi, sidin waktu imbah bulik di Bangil handak menyampaiakan ilmu ni sidin manarai tulak ka Palingkau. Di Palingkau kada nyambung lawan ilmu sidin tadi. Bulik di Palingkau taumbai lawan bubuhan Pangangarunan. Lalu pangangarunan ni babuat di kapal, kapal dahulu kada laju kaya nang wayah ini karena gandingannya banyak. Lalu di tangah perjalanan, di tangah rantauan sudah, sidin umpat bagaul ai wan kakawanan. Cuma abah tu kada pamandir sidin, banyak diamnya pada pandirnya sidin. Ujar kawan, laparnya parut ai, laparnya parut. Jaka ada warung, warungnya kadada. Jaka ni kada kawa dibaca dah. Akhirnya abah guru ni saikung mangaluh lapar, saikung mangaluh lapar, badiri sidin di tengah-tengah kawan tadi, manghilang sidin satumat. Ini nang bakisah langsung urangnya nang mangalami inilah. Ulun ni mangisahakan karena kabanyakan masukan, jadi banyak baisi kisah sidin ni tadi. Mun ulunnya kada sapargaulan pang lawan sidin, ulun hanya sakadar bagaulan abah ni 22 tahun jadi mantu sidin ni tadi. Cuman mangikuti belajar lawan abah ni mulai kalas 5 SD sudah umpat belajar ngaji dah. Paham kada, cuma umpat duduk haja jua. Lalu pada waktu itu hilang sidin, kada lawas datang mambawa jambil, di jambil ti baisi wadai hibak. Ujar abah guru, "Nah, wadai, bagilah sabigi saurang haja," jar sidin. "Mun ada sisa julung ka balakang pulang, kasihan urang lapar jua." Lalu siapa nih? Muhyar ni batakun, "Di mana guru pian manukar?" "Nah," jar sidin, "ikam Muhyar ni banyaknya partanyaan. Nang panting kam kanyang, kada usah manakuni aku di mana aku mancari. Di kapal ni kadada warung, di sini baranai lagi, makan lagi," jar sidin. Jaka baranai lagi, jaka baucap ja, mun handak baucap ja, minta aku dua, hakun lah guru. Akhirnya pada waktu itu, ujar abah basuara, "Mun ada sisanya julung ka balakang, cuma jambilnya bulikakan, aku tadi mainjam satumat haja," jar sidin. Habis wadai dibulikakan urang, hilang pulang sidin. Maatarakan jambil datang. Kemudian si Muhyar ni tamasuk urang ahli mawarung, sidin bakisah. "Aku ni tuhuk hidup di warung haja bila baisukan," jar sidin. "Kada suah aku marasani wadai nang sanyaman itu," jar sidin. "Tuhuknya aku sudah mawarung." Mungkin datang dari mana sidin mancariakan, kada tahu ja nang jelas. Sidin waktu urang lapar tu maras mandangar tadi, manulungi. Nah, karena malam hari ini kita sama pada lapar nih, sadang aja ampih ada yang ada. Baik, di sini ulun disampaiakan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudahan berkat karamat Abah Guru Sakumpul dan karamat Guru Danau, kita minta kepada Allah, semoga kita sabarataan sakaluargaan panjang umur, dalam keadaan sehat walafiat, cangkal menuntut ilmu, cangkal beribadah, berberkat dunia akhirat, dijauhkan kita sabarataan dari bala bencana, musibah, penyakit, dan dari segala sesuatu yang kada diinginkan. Mudahan seluruh hajat kita dikabulkan Allah, hajat dunia ataupun hajat akhirat, diberkati hidup kita di dunia sampai ke akhirat, dimudahkan segala urusan kita, diluaskan rezeki kita yang halal, mati husnul khatimah, mendapat syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudahan Allah kumpulkan kita bersama guru-guru kita dalam surga bersama Rasulullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tahlil.